Nitekana umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe mwe banywanyi mubandanya kugenda mudukurikirana aho muherereye irya nino mu makungu mu bihugu bitandukanye vyo ku mugabane w'abanyamerika mwese mudukurikira muherereye mu bihugu bitandukanye vyo ku mugabane w'abanyaburaya abadukurikira muri ku mugabane wa Aziya mwese mudukurikira muri ngaha mu bihugu vy'ibibanyi abari mu gihugu c'ububanyi muri Tanzania mu buseruko mu buraruko mu Rwanda ari mu burengero muri Repubulika y'intwaro rusange ya Kongo mwese mudukurikira muherereye ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi intara amakomine imitumba ubucimbira imisozi bigiye bitandukanye bivanye n'igihe bivanye n'umwanya bivanye n'aho uri mwese ndabahaye kaze fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa fyonda sabone hamura cuja ngaha iburyo urafyona no kwa kantu kameze nk'agakengeri amakuru ibiganiro dutoza umwanya ku mwanya bize bigushikira aho uzoba uherereye hose. Amakuru azindukiye ngaha mu gihugu cacu Burundi rero ibintu bibandanya kuba bibi cane muri politike mu mutekano mu kibano mbere no mu migenderanire myiza. Amakuru yacu reka tuyatangurire kuri iyi nkuru ivugwa muri politike indyane zikomakomeye cane uwahora ari umushikiranganje wa mbere w'igihugu cacu Burundi General de Police Alain Guillaume Bunyoni uyu nguyu yaraye asatswe ejo mu gatondo kw'isaha zitatu nibwo yagiye gusakwa aho apfungiye mu ibohero rya Gitega kuva muri Mukakaro. Mukuru wahoze ari umushikiranganje wa mbere rero Alain Guillaume Bunyoni akaba hatanzwe itegeko ryo kuja kumusaka hakozwe umusakwa wakozwe n'abajejwe iperereza abapolisi mu ntara ya Gitega mbere n'abandi bakomakomeye cane mu bajejwe umutekano abasirikari mbere baciye baja mu cumba Bunyoni ahora afungiwemwo. Mu kuja kumusaka amakuru aravuga ko imfunguzo zitandatu zifunze icumba z'igufuri canke maserire apfunze inzugi zifunze icumba ca Bunyoni izo mfunguzo zitandatu zari zibitswe n'abantu batatu batandukanye aho uyu ajejwe iperereza igendereza mu ntara ya Gitega uyu ni Vena Ndayishimiye afise izo abitse. Umukuru w'ibohero rya Gitega umukenyezi Josiane Nishimwe nawe arafise izo yarabitse mbere kandi naho Bogorimana komiseri w'igipolisi mu ntara ya Gitega nawe yarafise izindi yarabitse ariko hatunguwe cane no gusanga Bunyoni afise amatelefone ngendanwa abiri yafatiwe mu cumba ca Bunyoni ubwo Bunyoni yaragiye gusakwa. Amakuru aravugwa ko rero umugambi wo gutoroka wahejeje kunozwa hamwe biciye kw'itelefone kuri izo telefone ngendanwa biraboneka ko umwanya n'umwanya Bunyoni ashobora gutoroka agasohorwa ibohero nta muntu n'umwe aciye amenya uko vyaciye bigenda. Nivyo itegeko ryatanzwe n'umukuru w'igihugu kuja gusaka Bunyoni turaza kubabwira icatumye atahura ukungene Bunyoni anyegeje amatelefone ni bande batanze ayo makuru. Vyashitse ku mukuru w'igihugu gute Varisito Ndayishimiye ko Bunyoni akoresha amatelefone ngendanwa mw'ibohero mu cumba apfungiyemwo ayo matelefone ninde wayamuhaye ninde wayamurungikiye yayabonye gute ivyo vyose turaza kubibabwira muri iyi nkuru. Indi nkuru tuza kubashikiriza mu mutekano ibintu bibandanya kuba bibi cane abana b'u Burundi bahoneye mu gihugu ca Repubulika iharanira intwaro rusange ya Kongo abasirikari 48 baraye baguye mu mutego ubwo bari bariko barakizura ngaho muri ico gihugu bakizuraga ikirindiro kirimwo abasirikari b'u Burundi hama mu kuja gukizura ko nta mwansi canke aduyi ashobora kubatera
bashaka kubagabako igitero baguye mu mutego w'abagwanyi ba M23. M23 yari igavye igitero kuri ico kirindiro mu gihe bamenye ko harimo abariko barakizura impande z'ico kirindiro, baciye babatega umutego bose babamishamwo ibibombe biriko biturikira ngaho mu gihugu ca Kongo, vyahitanye 48 mu basirikari b'u Burundi kubera ko n'icirindiro cahise kigabwa ko igitero vyihuse n'abo bagwanyi ba M23. Abagwanyi ba M23 bavuga ko abava mu Rwanda, igihugu ca Repubulika iharanira intwaro rusange ya Kongo kikaba kitabemera ko ari abakongomani, akaba arizo mvo kiriko kirabagwanya gishizeko umwete n'ingoga. Naho kandi turaza kubabwira mu kibano ibintu bibandanya kuba bibi cane ngaha mu gihugu cacu Burundi. Abaseneri batandukanye babandanya kugirirwa nabi cane, abahora ari abo mu mugambwe wa CNDD FDD biraboneka ko batariko barorohereza no kugira ngo babane n'abandi banyagihugu batabarizwa mu mugambwe wa CNL, aho umutama Agatogwasa kuri ubu ngubu ageramiwe ngo agomba nawe agandagurwe. Ubwoba ni bwose muri uyu mugambwe wa CNL ngo bivanye nuko abanywanyi b'umugambwe wa CNDD FDD bahawe amabwirizwa yo kuzogandagura buri umwe wese canke abaseneri bazogaragara bakoranye ari batatu, ngo bazoba bagize inama bazohite babagandagura. Ivyo vyarabaye muri komine Gatara mu ntara ya Kayanza. Ntuze uje kure mu kanya nido. Nk'uko nari mpejeje kubikubwira rero, reka dusubire dutangure aya makuru ndabaha n'ikaze. Aya makuru tuyaramvure inkuru imwe ukwayo. Mw'igitondo co kuri uyu wa mbere nibwo haciye hakogwa isakwa. Umusako wakozwe mu cumba Alain Guillaume Bunyoni apfungiyemwo mw'ibohero rya Gitega. Inyuma yo kumusaka rero yafatanwe itelefone zibiri ngendanwa. Izo telefone zikaba ari izo mu bwoko butandukanye. Gutegeka kuja gusaka kwa Bunyoni ngo umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye yaraciye abona ko Bunyoni amurungikiye canke vyavuye ku butumwa bugufi. Uyu General Alain Guillaume Bunyoni yaciye arungikira General Major Varisito Ndayishimiye. Bunyoni ngo umwaka utanguye muri uku kwezi kwa Nzero kw'igenekerezo rya mbere yaraciye arungika ubutumwa bugufi yipfuriza Varisito Ndayishimiye umwaka mushasha. Mu kumwipfuriza umwaka mushasha, Bunyoni yanditse amajambo akomakomeye cane muri ubwo butumwa. Ngo ayo majambo amwe ateye Ndayishimiye ubwoba. Ahejeje kumutera ubwoba nibwo Ndayishimiye yaciye amenya ko Bunyoni afise itelefone ngendanwa mw'ibohero. Mu kuronka ayo makuru ngo yaratanguje gukoresha amaperereza, ntiyahise aja kusaka, yarabanje akoresha amaperereza kugira ngo hamenyekane aho Bunyoni yoba yakuye itelefone ngendanwa kugira ngo yandikire ubutumwa bugufi umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye. Ngo mbere muri ubwo butumwa yashizemwo ko amwipfuriza umwaka mushasha. Mu kuronka ubwo butumwa ngo Ndayishimiye yarahiye ubwoba, yaratekewe n'icoba gikomakomeye cane ko yabona ko Bunyoni umwanya n'umwanya atazi ivyo yagambaniye canke ivyo yaganiriye n'abamuhaye izo telefone ngendanwa. Umukuru w'igihugu tegetse ko hakorwa amaperereza ari prive, amaperereza yihariye kugira ngo hamenyekane uwoba yararonkeje akarungikira Bunyoni amatelefone ngendanwa mw'ibohero.
ibohero Bunyoni apfungiwemwo icumba arimwo gipfunzwe n'imfunguzo zinshi cane, amagufuri atandukanye apfungurwa n'imfunguzo zishika kuri zitandatu. Izo mfunguzo ni igufuri zibiri, buri gufuri ikagira imfunguzo zitatu. Izo mfunguzo evyiri zikaba zibitswe na bamwe zikaba zibitswe nyene n'abantu batandukanye bashika kuri batatu. Murantunga igufuri ifite imfunguzo eshatu, igufuri ikaba ibitswe n'imfunguzo zigera kuri zitandatu. Izo mfunguzo rero zibitswe n'abo bantu batandukanye, bikaba bivuga ko umwe atabonetse atawundi yohashika. Bikaba bivugwa ko abo babitse imfunguzo ari Colonel de Police, uyu nguyu Colonel w'igipolisi ngaha nyine, Colonel de Police mu ntara ya Gitega, uyu ni Habagorimana. Uyundi abitse izo mfunguzo ni ujejwe igendereza Venant Ndayishimiye. Uwundi abitse izo mfunguzo ni umukuru w'ibohero rya Gitega, umukenyezi Josiane Nishimwe. Abo nibo babitse izo mfunguzo zaho Bunyoni apfungiye. Mu kunyegeza canke mu kubika izo mfunguzo kuri ubu ngubu hariko haribazwa ninde yahaye Bunyoni izo telefone ngendanwa zibiri zafatiwe mu cumba Bunyoni yari apfungiwemwo. Umusako wakozwe n'abapolisi n'abajejwe igendereza. Abajejwe igendereza n'abapolisi nabo ntago bari bazinanye, kuko ngo vyaboneka ko bamwe bagenda bacungacungana, bacungaga abandi, nta n'umwe yari yizigiye undi canke yari yizewe undi. Ivyo vyose vyabaye ngaho muri iryo bohero rya Gitega. Rero ngo kutizerana nivyo vyatumye izo telefone zifatwa kandi zica ziraripotingwa canke zijanwa aho zakagombye kujanwa. Uwo musako wari ukuriwe na Habagorimana, Colonel Habagorimana ajejwe igipolisi nyine ngaha mu ntara ya Gitega. Niwe yaciye ahabwa itegeko giturumbuka, atavyo yarazi ko hagomba kuzoja gusakwa Bunyoni. Itegeko ryavuye mu biro vy'umukuru w'igihugu ritanzwe n'umukuru w'igihugu nyene. Umusako wahise uba ako kanya muri iryo bohero, hafatirwamwo izo telefone. Biravugwa ko rero umugambi wo gutorokesha Bunyoni ngo woba ugeze kure, kandi ko woba warashizweko akadomo, kuko ngo igihe amaranye izo telefone yahamagaranaga n'abari hanze kandi bakavugana ukungene Bunyoni agomba kuzosohorwa mu ibohero n'ibigiye kuzokorwa ngaha mu gihugu c'u Burundi. Amakuru aravuga ko Bunyoni yahejeje kuronka izo telefone ngo yavuganye na bamwe mu basirikari bakomakomeye cane mu vyasanzwe muri izo telefone nyine. Bunyoni ngo yaragambanye n'abasirikari bakomakomeye cane, abajenero batandukanye mu gipolisi no mu gisoda c'u Burundi, cane cane abizigirwa ba Bunyoni. Ngo mbere gashobora no kuba aribo bamuhaye inama yo kurungikira umukuru w'igihugu ubwo butumwa. Ngo ubwo butumwa bwari ukumumenyesha ko ivyo Ndayishimiye vyose ariko arigira, nta kintu na kimwe kidashoboka Bunyoni ashobora gupanga ngo ntigishikweko ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ngo kwari ukumwereka ko ivyo yamwagirije vyose ari ububeshi, ari irementanya, kandi ko ivyo amwagiriza atafatiro bifise, ari ukugira ngo amushire mu ibohero, kandi ko ibohero umwanya n'umwanya yarisohokamwo. Ndayishimiye rero agiheza kuronka ubwo butumwa, nawe ntago yaciye yicara, yaraciye akora iperereza, ahamagara bamwe mu bajenerali be yizigira, mbere n'abajejwe iperereza yizigira cane, harimo General Ildefonse Habarurema. Uyu asanzwe anajejwe iperereza mu biro vy'umukuru w'igihugu c'u Burundi muri Ntare Rushatsi.
ngo harakozwe rero bamugiriye inama yo kuja gusaka ariko hari bamwe mu bajenero ngo baciye bikekwa ko bavugana na Bunyoni ngaho mw'ibohero kandi ko Ndayishimiye bose atazobamarira mw'ibohero atazobafata bose ngo abapfunge bice bikunda ngo biraboneka ko ari agasomborotso bagavye canke igitero gikomakomeye cane abo bajenero bariko baragaba kuri Ndayishimiye kumwereka ko ivyo ariko arakora atafatiro bifise ko umwanya n'umwanya babishatse bamutembagaza canke bakamukura ku ntwaro bakamukura mu butegetsi ngo naho agenda afata bamwe akabapfunga yibwira ko ari kubigiza kure y'ubutegetsi ngo batazamutembagaza kuri ubwo butegetsi umwanya n'umwanya babishatse babikora bakamukura ku ntwaro. Kugira ngo amakuru mwene nkaya aza gushikira fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa ufyonde sabone hama amakuru ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizaje bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane muri abo kubahwa.